Ebirikwera tibikora. Kumiyo kubaryo tantaro tonza Kokoro tanye kokora Najwara ebirikwera tibikora. Come on. Ninyebuuza nti mbwenu n'oha oriija akateera nitwe? Say. Ababuuza nimba statement nigamba ngu niiwe baby. Ari arugahi? Ariiza omu maisho gangye akateera nitwe. Ari arugahi? Tariyo. Everybody in the building say. Deep in the memories. Wangi. Nochabiriza. Come on. Nikwehurra. Eh? Nochabiriza. Wangi. Deep in Wangi. Nochabiriza. Eh? Nikwehurra. Niwotera kukabiri katakwatuka. Obucuruzi obukemera otinyaruka. Nanabitayo omwebundirwa. Mama nanjuma ningukama. Muhaikwambusya. Omurunwanisa. Banywani bangye bakira kuntina abawe. Wangi. Nambirwa nondusya. Aho tosasiba. Ninaza ndeeba ndara ndeeba omubiri. Come on. You're deep in the memory. Wangi. Nochabiriza. Nikwehurra. Nochabiriza. You're deep in the memory. Nikwehurra. Nochabiriza. Aisha omushongozi wa Western abakuba nibenda ebyeshongoro byangye biri aha YouTube amukutu yoona bambi mu subscribing mu liking mu following. Thanks for coming. Thank you. Shukran. Neyanziza mwebale munonga mwabasinga. Tukola babiri mwembi kigwe tuzaayo atali mikiri Jose Brown yeah nensenene nazo zatuwunziza Jose Brown Mr. DJ. This one is Adam Zeri, Jose Brown, Pastor Kids, Shatan! best music. Yeah, man. Webale kusha! I will never lie you my baby Eshimukunda omurungi wangye Hurira! Asoya mbwine kirungi I will never lie you my baby Eshimukunda omurungi wangye. Kabanza kamanya ngu eki nikibaasa kuba omurungi wangye. Hurira! Rukundo yaawe ekansika omutima yeah. Ona ekinyetenge kitari hariiwe nikyo kiba ki mazima reeba buri kirwaniso kyona kiine yeah. Egyo mico mirungi etwaza kurungi ako kase karungi omurungi wangye wena ori murungi yeah. Aine byona obu namufuna reeba naheza mazima reeba omuri Ruhanga nindoba kumutesa. Mutese! Aseya kwino omurungi I will never lie you my baby Eshimukunda omurungi wangye Asoya mbwine omurungi I will never lie you my baby Eshimukunda omurungi wangye. Hurira! Baby, baby, let me tell you Ori kirwaniso kyona okiine Ninteekwa nkunde kuba iwe nonyakira nk'etaara Nishaho munonga nk'orikweta mama anyete taata Baby oleke na muleke Bakara kunzaarira abaana barungi Onzaare princess na Prince! Nkomuca abashenyerako Eshimukore hamburira gye Ongirira abandi bandeeba otwansa gye Omugara nkareba niwe murungi wangye Aine byona obu namufuna reeba naheza mazima reeba omuri Ruhanga nindeeba kumutesa. Hurira! Asuya kwino omurungi I will never lie you my baby Eshimukunda omurungi wangye Hurira mwana we! I will never lie you my boo boo Eshimukunda nkarungi wangye. DJ Pro batuma mwe bari kwija kumamangira Santiba okwagira music yitu ya Western Uganda nimbakunda munonga banyeta Joseph Brown big up mwebale munonga. Give me one more time, guys, 'cause by the time Sokodde, sokodde, muyite bulungi ggwe. Sokodde, sokodde, muyite bulungi ggwe. Omuyimbi jangu, omuyimbi jangu, omuyimbi jangu ggwe. Onoyimba? Erizoba n'abantu bagomotini abamwe nibaneba banyita sitani tahamukubanizwala obupale bwetini ninza kubaheza kebyoma byo mu Japani tokumakonasituwitegane towani bebijini nyawenye muswana kote echo kene kikuja muzima nene nibijipine distributing Aliwo abali bawoneyo. Yingira eddiiro, yingira eddiiro. Sabula! Yeah, yeah. Gang, gang. Put up in your bang, bang. Yeah. I see what she put on that guy. I made a guy big king like a rock. When I pop up, everybody wonder. Don't blame me. I made a king like a rock star. I wear a this street life like a writer. When you show me that big make a back down. Oh, I'm a Batman. I don't what they call me in the rock star. I keep on my liquor like a fighter. You know, you know, you know me. Got big thing like I never ever money gonna fall on these. Never, never, ever. I'm the winner. I never got this thing. Hey, Haji, what you call on that guy? Haji, what you call on that guy? I made a thing like you run this style. They call me Rasta. Asobola, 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 asobola ono. Chef, Sebo Speed Master, Attack Table Chapter, the Wakabi Selector, the West Speed Doctor, Shitawolo Tarita, Chadimaka Dulakta, Hata Nini Mutapta, Kulakuda Kurukuta, Spika Pasa Pasa, Kamutoka Vyatata, Katareza Karabeta, Chika Palige Pasta, Rende Jupiter, Zibalise Kachuleta, Mongere Momo Muta, Nishapugaga Jita, Fekuna Kozinda, Mili, Tapa, Mushara, Tapa, Tachita, Freka, Tere, Peta, Nige Mugati. Yeah, tekanta kuhenda nasarako rushenda kikafunyakatunda kofundare harada twakikora mu Uganda komatabulire munda komucure munakorewa kutagokanenda tanatarikatenda komabe tuimana tearisindikibanda hona hona neshona mwana ndarisa machana komama machana eregono yakikunda rikipani nikomanda tabaka kuhona ikanasabata kada nikubinda wanda boys check like fuck. Obawulidde, mbawulidde, mbawulidde abo. Mbawulidde, mbawulidde, mbawulidde abo. Mbawulidde, mbawulidde, mbawulidde abo. Bayimbi. Ah, muli bayimbi. Huula. Akoledde, naawe olina mukoledde, n'oli alina amukoledde. Kaakati eno kano ka session ketulimu omuntu awangula nga Made in Mbarara ng'ekitongole kuba kati eno company wabuta orasinda ta tugenda kuba audio tuli ffenna ma tugenda kuba waki audio kati DJ badde nsaba omu abantu basalewo. Aa kati badde babejjemu mpewo kati noonya ekikuyisaawo olonde kirakulabiseho okitegedde noonya ekikola ki baasi omwali ebyasosi yabajja. Akoze atya? Alimbyemu? Mazima. Ali atya omwana? Kale. Kyakola akimanyi. Sabula omuntu olala DJ aliyo. Gwe sabula nze nabitegedde na byonna ebigenda okuggwera. Yo, yo, we, se, buno mugamba buno muluga yenze yiga. Nafuze kikanga bwandigo kufa kwa nimanda. Tumarofere n'abatwale w'abalumba etanda. Zantuze bangi mukambi z'ababundabunda. Z'omuziki nkuba ne gunyuma mu kisanganda. Luka Franchi mani ndaya saipesi di Uganda. Rafuza ngezija y'abatudde mu musonda. Awo twamasi dance byana ne bisunda. Omusakisa mufirike mu mato ne bukonda. Ne bwe kibanda omukyala wange tuyesinga mawuda. Engoma z'ekikolo asingola kulirana. Natudde bangi mukambi z'ababundabunda. Ulya kano, yo, se, beti setegere namuzindo ze nafunde fire. Ntegedde bwe ngenda okukisala. Barapa mwenna abali wano. Mu rap z'oba okuba, njagala owanemu Santebba, owanemu ne Made in Mbarara. Abantu bagenda wuliriza bulungi awo. Ebaddemu. 1, 2, 3, find the rest of my DJ, let's go. Santebba, are you okay? Awo tujja kufuna omulala. Mwebale mumuwulidde omulala awo ajja yoyo. Hey, hey, Sultan, hey, uh-huh. Boom. Hey, sure. Batteries emiziki tabula, omutezi w'emiziki n'ebirwa, jejena, tongo som, tomukuru, tomuzenga, chapa, watapai, tabuka, nejejura, jabula, ninye kawakomu, rap, yes, don't step in over here, kawamanya, don't waste my time, we know, mongamba, good, every annual, otakula, takino, ninye cut, number one, kani zikabaino, chabuka, tabuka, tabuka, dikito, tabuka, botabuko, tomero, shobero, onyangerabusha, chakazaba, chakazenata, chakara, chakara, omunene, serezo, omuheru, nonenero, sho, rapuza, kisaha, obuna. Yingira wani asigaddeyo omulala asembayo. Yeah, listen. Oh, okay. Let's go DJ rock. Yeah, let's go. Ay, yeah, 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 yeah. Ulira. Basebo DJ rock nazeta murushika. Chika flow nechika lichija chiri kumbuka. Balwapaka nyuka mamachi mubalako kudoga. Uchize chika fo muyanga ninye kwise flaga. Mama kajabo wazara meni baraba bakekanga. Kazazo nekiso mungalo balwapata babaga. Nikutobe kyemyaka okyabakunda bakanga. Chika fo nemundu balwapa nababamba. Yeah. Omuzahambo kitera kutera lisiti. Yeah. Ah. Omuzahambo kyanga gitire habunkeke. Amusori balobawa kuba bakwatire ceke. Gishire kulema mulole mulanteke. Rotariza neka hezanyu muzireke. Bas. Bonna tukoze tutya? Anti muyishe. Omwali omwe basatu kasalamu. Gira bw'oti katono. Aha, kale na bwe twalonze. Gwe ogw'ettaano kiddiza. Abeerewo? Agende? Abeerewo? Kaguwa, yanguwa. Ate ono abeerewo? Tulina oluyimba lutugala lugabira bantu bonna dda wano. Jangu. Ate ono jangu. Ate ono abeerewo? Munjemu abasigadde akola atya? Kyuma bwekiba bwekiba kiri kitya? Abeerewo akola atya? Agende. Kakati nze nkakasa nyina ngenda obafunira, titwagala bifuga mudde wano, nja kubafuna. Temuli bivuga, free style, twagala musante ba nedini balala asooka nja kubafuna. I'm in a good time. And I'm not, I wanna party now. Right now, don't phone my ex now. When you call me, I've been in it this now. I'm in the future, generation, but we like a Kingston. Maybe the better call me on the ringtone. When you know me, everybody wants to be brainstorm. The price that too high, like DJ Khaled. Don't pay me one dime. Already know me, I got these things. Like a ringtone, nah, nah. Yeah, twice when I turn you on. When you carry on, find life so high. Yeah, I got it one you my vibe when you call me. Everybody so with the 10 details. I came in love with the sex lady. Everybody know me, I never get it baby. Swing, swing, swing. In the morning, don't be rise over. I'm in a Short time. Hey, hey. Big up UEFA, DJ Tepe Paka MC, DJ Freestyle, Rap Chakas MC, Sobe Sobe Jet Sokori, Gareta Siva, Feke Rapa Katire, Bonoga Bahagensi, DJ Freestyle, Kabis Gahaziti, Sasaraba Rapaba Kwe Hariziti, Tiwa Manyano Kshitama Omubiti, DJ Kabako Rap Gap Gahari, hey, DJ Fire, Bota Dan Fire, Tipuza Mushoka Zaru Kudo Nikahaya, Zobu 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 Zike Ziki Zaka Zika Paya Zika Haya, Manu Marume Kataya, hey, Big Bad Boy, Akire Kaking Crown, Tera Big Bag Elux, Anota Rupo, Jamore Bola, Opina Complex, Chaka Ramputera, Piranga, Tuki Buka, hey, If you want more time, buy school, Pote Jam, Kondo, Mashero, Burak, Tikweta, Kuzo, Buka, Jeta, Karako, Burak, Ninja, Muka, Muka, Ninja, please, King, Sandera, hey! Obadde oyimbye bulungi n'oteekamu okwonoona, Katonda naamuyise onfudde bya ddala. Fe tuli mu kusangamu nga weba kotandise okufuna badansa ne kati agafuuka muyimbi wa ddala. Of course. Yeah. Noha eyahangula audio. Oh, Ah, gwe mutunuleyo iwe olebe kuli enyuma jakubakuba mayinja. Kakati kantu katono nnyo, sobola kubonaabona. Tugenda kukola mujesi ka side, nze nja kutegeera abagamba side eno oba side eno. Tugenda kukozesa mutwe, side eno oba side eno? Side eno. Eh. Yeah. Eh. Yeah. Eh. Okay, kiwedde. Yes. Yeah. Then, olowooza oli wakumeka? Eh, kale olowooza oli wakumeka? Era nzasooka. Ekitegedde. Kakati Uncle B balya sitadweya ogu namba ya kabiri. Nedda mukwano, tugaddemu mutunule. Ah, oba mutunule mujja kutegeera ekituufu. Kiwedde. Kiwedde. Ne Uncle B atadde busamu nabe. Nze bagenda nga bwe batunudde emabega, obuuze okwate abaga nti ono yasinze bawanike emikono, bonna abantu bawanike, then mubalode neeno abaga asinze bawanike, then nebyogamba. Nange era eyo sayini abakasiru tutegera tobalabula. Kale tukole ekyo, muddeyo. Muyinza okugamba ngu gwe jangu odde eno kati gwe tukyuke muddeyo, kintu kyangu nnyo. Ah, mwena mutune DJ mune smile gyayini. Kakati abiri abagamba nti ono yasinze emikono kiriwa? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Put it down. Kakati wamaze ekitegedde. Kitegedde bagala kuteeka mu test just politics. Naye nga ekintu okoze ki? Okikubye. Ono omwana akuba mu sitayiro ye. Tujja kuko kati kyetugenda kukola. Tujja kukola nga Monday emu Monday tufune ka session kama na abaana. Tuinvitinge ne ba rappers abalala mu bitundu. Okitegedde era Bushenyi, Rukungiri, Kamwengye wa bajje batuuke. Kakati kyetugenda kukola DJ Alberto jangu, Kansa Amon ajje, ba stakeholders mu Made in Mbarara tugabe ono omwana tumuwe audio. Kati Uncle B balya Sit Hardware namba namba ya kubiri mbadde nsaba si mu bubi. Bwogenda mu transport kamumpe. Original. DJ Alberto kwija n'ekiteekateeko kya Made in Mbarara yateereraho abantu bu yaabaire naabaasa omukaire ako amasimu tukaba nyowe Kansala Amon Beyazin three people and uh, Tono Omukyama kwonka tukugambira eki sha this is made in Mbarara ei twine hati kwonka nimwe kutuhagira hati nka omwe omu bakuru baitu agambeho ekigambo agabe audio then tuzoa producer agambeho uh, ice cream ah ni mwana ice man nawe abone ki ice kale Alberto. Ah, nimba nina mic ya. Eh, kale gambe. Eh, muza kutusaasira egi twagikora embaga speeches why but still tuorganizingira akantu aka aka rap battle tukimanya ngu abaana baine talent nibakunda kweshongora on the beat. Eri izooba twasharamu kugaba our first audio nka Made in Mbarara because aba baine original compositions ezi bakubaasa kukora on the stage. So eri izooba twasharamu ngu tugabe audio nka Made in Mbarara the team. Next week nituza kuba nitubagambira where the project eri ari. Tukwe? Okay. Kandi nitwenda kubasiima abandi boona abatwire nibahagira egi night. Kandi nitusiima na Aquafina okututeekamu amaani kuruga ahi twatandikiire. Nitusiima Uncle Barya okutukunda every single Monday naaba ari aha. Muteere engaro nyingi Uncle Barya because naaba ariho omu buntu every day, every Monday. Kandi nitwenda kusiima ba producers boona na bakama ba studios coz egi tiyo audio ei twabanza kugaba night egi. Night audios bazigabire munonga, tusaasire naitwe Orunyankore nitukirwega tuteeramu ekizibu but nitwenda kubehanangiriza ngu Made in Mbarara nibwo yaatandika ahakuba nituza kukora editions ezindi eziboneire munonga, nitwenda kukorana na show before the end of the year to embrace western music only mukiteere omu ngaro ekyo otakukimanya takumanya ngu turiyo niturwana orutaro ahakuba egi music tihaine ahu erikuteera ahandi. Webare munonga Weldon kwija okutujoininga erizooba tingumanya oba kansara Amon oragambaho. Ebyangye n'okusiima abantu mwena abarikwija omu Made in abasapotinga abaana baitu ba tutwire niturwana orutaro nyowe ndi omwe omu batura nibarwana orutaro kwingiza omu music industry kureba ngu music yaitu ya twagikunda kwonka ninkisiima ku ya Made in Mbarara etandika embara ezindi nazo niziteera music y'abaana baitu ba DJ nibateera music y'abaana baitu Kandi egyo credit ningihereza Alberto. Alberto webare kumara emyaka ei wamara omu industry okabura kutufeera busha. Aba abaana nibaija kuguma nibakugambaho, nibaija kuguma nibakwebaza, nibagira ngu haine evolution, nibagyeta evolution ei wareetsire omu western entertainment industry. Webare munonga na CEO wa Santeba, webare munonga Madam Brenda hamwe na na Kigozi. Mwebare kutwikiriza kureeta aha music ebaara ezindi zikatutura zangire zirikugira ngu abantu tibakukunda music y'orunyankore kwonka mukireebire ngu abantu nitwe twine kubakundisa ekyanyu kandi naimwe mwine kukunda ekyanyu My God bless you. Garuka aha kamera. Noyetaaga footage egi. Kankugyere omu mwanya takagira ngu nakufitina. So, I thank you DJ Alberto 43. Uh, twine mbwenu waaba oragamba wagamba nti kyera aha media gamba. Ati mukama nakora. Nyowe ndi Beyazime Sendije Serembo wa Mbarara. Thanks Alberto. Originals of Alberto. Webare munonga kutwikiririza mukama ngu nitubaasa kukora hamwe naiwe kandi twombeke industry yitu. Omweshongozi weena orikwija aha every single Monday nokora eky'amaani. Omuntu weena orikwija aha every single Monday nokora eky'amaani. Thanks so much CEO Madam Brenda kutwikirizamu kandi eky'amaani ekirikusingayo kusiimira onsponsaringye ka tour ka birthday. Kabare nshakire. Eh. Yebare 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 katoto. Garuka aha kamera. Garuka aha kamera. Aba nkoreme eh oine abakozi? Okay. Hati ah, DJ Iceman. Wanje. Alima banaye munansonyiwa sirina bigambo bya microphone naye mwebale kujja mwebale tuwagira ffe tujja kubeera ebyuma ne bwanabibba tujja kuwatanya tukubenga endongo okitegeera olinayo oyo akuwagira so kakati mbadde nsaba these two producers mujja wano oli buli muntu agenda kwogera bwakolera ah, producer ne studio mwava then omwana ono kamera kweziri kamera zuruho bantu banja otubuuza wa alfa eh, amazina nobanyita Devo Beats nenkolera omu Massive Records just nyowe nanyenda kugabira audio ogu waaba owakabiri Eh, Nkanye kati Beats kuruga omu Massive Management. Owakabiri, owakabiri ogwo. Nuwambi. Ah, kiri around, kiri around. Eh, nuwo. Kumuhereza audio. Eh, eh. Ah, nuwo. Namuhereza audio nyowe Devo Beats kuruga omu Massive Records. Okay. Eh, oya abokubanza bamuhereza. Sho nanye kangyende n'obu. Nyowe ni supporting a talent. Okay. Eh, sho ninza kumanya mbaraga nanye mpora mpora. Thank you so much. Aha. Newton Studios. Producer Edwin Shiu. Hello. Eh, amazina mbanyita Edwin Shill. Nkora na studio bakweta Newton Studios. Tukora audio, tukora na video. So, nimbanza kusiima management Alberto, Cynthia Shukran, Iceman na n'abikikukwataho mwebare munonga ahabw'okuba nitufayo kugira ngu music ya western eyongyere kuba mbwenu naitwe tuhurwe so ekyo ninkikunda munonga Shukran mwebare munonga so omwana owabo sebo. Yikaali kakumanya oshereka. Eki wakora nikirungi so nokwija noza kufuna kyenyini eki orikwenda so ninyenda kukora twaheza kukora ebyo ebi ohotoka ahuriire nk'abantu ekyoyo wakyenga amani mwebare munonga. Aa ntamanya eri eiguru gamba location yawe. Studio eri omuri bar room waba nonyenda just. Nakasimu konka. Yes. Kati njagala owulirize bulungi. Tugenda mujjako ennamba y'essimu ofunye audio okuva bbiri ziri bbiri okuva wa Newtune wamu ne instrumental okyalina kyobanja taata bamuyita aha kati on behalf of Aquafina ye sponsor jangu baaba oyogereko obuntu nga bubwo babadde bajjudde naye banaye omusajja aha ndibona um, bambi on behalf of Aquafina katuyite MC Bob Chap Chap naye abeeko obugambo ayogera bino bya kampani yo gyorepresent nze si byo nga gwe omuntu. Ah, musibiregye bantu mwe mugye wange amazina ni aka nibayeta MC Bob Chap Chap kandi nkora na n'aba Pepsi Cola abarikukora amaizi nyamurungi aga Aquafina Enriched Drinking Water aga nigo maizi obwahati agitwine agari nka international omu ihanga ryaitu rya Uganda. Aquafina Enriched Drinking Water Gagura shilingi rukumi rwonka omu maduuka, omu mabaara na hotels n'enkumi ibiri nk'oku murikumanya akabeeyi ka emihendo y'ebintu na rent. Mwebare, mwebare munonga n'okukunda Made in Mbarara. Okay. Yaba ari MC Bob Chap Chap. So on nituba tusaba ojje eh, MC Mokushe ajje atubuuzeeko waali awo. Ah ah. Zax aliwa? Zax jangu Zax MC. Ah, MC Afro yuko wapi? Nedda. Tugenda kusiima MC Mokushe mu bintu bibiri. Sitayiro gibadde bakuba eno yasobola ogijjo n'abalaga nti esoboka okukola ki? Ginoonye ginoonye ya Mokushe gimanyi naawe eri eyiye. Aji. Oli bulungi taata wange. Just tugwise kubuuza ku bantu. Bano ba MC okuva mu Western Uganda. Jangu ago kati munaye kati Fernando. Bano babasogawo kale wuliriza meeto bagenda gikuba nze siri wuliriza mokushaka atukubiremu kameeto ke katono ka freestyle atubuuzeeko agenda addemu eh, kubanga adde atuuseeko buyisa tekyamaanyi ne kamera zikwatemu. Follow down, follow down, follow down. Abasebo ne bannyabo musibye bulungi. Amanya bampita MC Mokshe Legend. Naye nga kino ekintu nali nakiwummulamuko katono. Nawummulamu katono naye sukula onyingiridde. Bwe kiba nkukutte offside. Naye nali nawummula obwa MC ne mpummula byonna ndi mu birala kati. Naye Mr. DJ sabulamu katono. Achachachachachachachagambe waliwo kyenebuuza nekunesekonze mudisyalukaplate bambitajajjangambe abakadde bantulyanga abagaliddeko teboseni n'omutoto gugudde mu jaki nze ne mukama nyakiwula nawe kyebuseko lukaplanti yanjigiranga kawuka kasinde mete maibo kuninga muzeti kutana njabatuka jatinza kwene mete ngabu jekigambo ku kigambo teryedde kusakira nti lukaplanti yan aje aje. Pull down, pull down. Mwebale nnyo bampita.